Сапалы тауар деген оралдықтарға мишта дүкендер желісі арнай жеңілдіктер науқаны индастрыуда науқан тамыздың аяғына дейін жалғаспақ. Акция барысында 2-ші тауардың 20%, 3-ші тауардың 50%, 4-ші тауардың 70% құнын сыйлыққа алуға болады. Дүкеннің қызметкерлері жеңілдіктер тек онлайн саудада жүрмейтін айтады. Және таңдаған тауарыңызды ешбір пайызсыз, қосымша құнсыз 12 айға дейін бөліп сатып алуға болады. Уважаемые жители и гости города, с 19 по... Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, сіздерге арнап жеңілдіктер науқанын өтеді. Акция тамыздың 31-не дейін жалғасады. Науқан барысында сатып алған тауардың 70%-дық құнын сыйға алуға болады. Және таңдаған техникаңыздың құнын бір жылға дейін бөліп төлеуде қарастырылған. Жеңілдіктер онлайн саудада болмайтынын еске саламыз. Мишта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекен жайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 11 мекен жайында асыға күтеді. Ал сенбі жексенбі күндері онлайн режимде сапалы тауарды сатып алуға болады.